Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ taˍ ve daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve บัตรคนจน maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ รัฐบาลพิเศษ 200 pa ga laˇ ve ceˇ, 100 pa ve 200 baꞈ hpu พิเศษ htehˍ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˆ taˍ g'a ve le k'oˆ k'o, 900 pa taˍ leh 1000 pa awˬ hk'aw lo, 100 pa ve 200 baꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ ve ceˇ. Leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ, internet geh maˇ gaˬ, แอปเป๋าตัง yehˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve ceˇ. Chi ve lehˬ, พิเศษ te leh g'a ga cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ moˍ htaꞈ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo 100 pa ve 200 baꞈ พิเศษ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 900 pa taˍ leh 1000 pa hk'a gaˬ. Hk'e k'o, 26 nyi 7 pa July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน yehˇ maˇ g'a, แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ, internet geh maˇ gaˬ ve g'a ga cawˇ ve พิเศษ chaw chi teˇ moˍ htaꞈ รัฐบาล 200 pa บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu พิเศษ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ le คนพิการ hpehꞈ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ yaˇ tehˬ tehˬ le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ tehˬ tehˬ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve le, nyiˉ tuˬ ve ceh cawˬ ve naˉ le สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ, internet geh maˇ gaˬ, chaw chi teˇ moˍ lehˬ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve le แอปเป๋าตัง hpawˇ awˬ lawn k'o yawˇ hui geh maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ moˍ htaꞈ พิเศษ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo 100 pa ve 200 baꞈ hpu พิเศษ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 200 pa piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, 900 pa leh 1000 pa awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve 400 baꞈ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ 100 pa 800 pa ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ caˇ laˇ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ ceˇ mehˍ le awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ meh awˬ suhˉ g'a k'awꞈ keu ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, รัฐบาล le yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ mehˍ. Laiˉ g'aˇ oˇ htaˇ law k'o haˍ g'awˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ yaˇ poˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ la ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ peuˬ laˇ htaˇ g'a cawˇ ve haˍ ve chaw kaꞈ maˇ g'a le ce yaˇ ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ สำรวจ leh gaˬ la tuˬ ve 800 pa htaˇ, awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ ve chaw maˇ jeˬ chiˆ g'a heꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ tawˆ la laˇ k'o, le sa taˇ awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la taˍ ve lehˬ, 900 pa taˍ leh 1000 pa awˬ hk'aw lo, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve บัตรคนจน awˬ hk'aw lo, โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ, internet geh maˇ gaˬ, แอปเป๋าตัง yehˇ maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo 100 pa ve aꞈ พิเศษ naˉ le 200 baꞈ le keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 200 pa g'a k'o teˇ g'aˇ ve 400 baꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga te laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดติดตาม กดถูกใจ g'a ga te laˇ heꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ leh kaꞈ le YouTube hpawˇ kaꞈ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ teˇ comment te leh g'a ga กดติดตาม กด subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a ga na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.